أي ذكرى بسناها راقص الأرض وتغنى في فخار. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه وبأسراره وبأنواره في الدارين آمين. Babu qaulin nabi. Babu qaulin nabi, bab dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satarona bakal weruh sira kabeh bakti ing dalem sakwise ingsun. Umuron ing pira-pira perkara tungkirunaha kang ingkar sapa sira kabeh ing umur. Jadi bab ini Imam Bukhari menggunakan bab yang isinya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satarona ba'di umuran tungkirunaha, kowe kabeh bakal weruh perkara-perkara sakwise aku mengko, sakwise zamanku, perkara-perkara sing kamu akan ingkar pada perkara itu. Sudah terbukti banyak sekali perkara-perkara sing zaman saiki iman ingkar terhadap perkara itu. Wa qala Abdullah bin Zaid, lan ngucap sapa Abdullah bin Zaid, kala Nabi ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, isbiru sabar sira kabeh hatta talqauni sehingga nemoni sira kabeh ni ingsun alal haudi ing atase telaga. Ketika kamu menyaksikan perkara-perkara tersebut, urusan kejadian-kejadian beraneka macam yang ada di saat zaman akhir, maka di situ ada riwayat Nabi sendiri, juga ada riwayat Kanjeng Nabi ngendika isbiru, dikon sabar. Sabar sampai kapan? Sampai mati. Hatta talqoni alal haudi, yakni sampai mati. Ketika kamu menyaksikan perkara-perkara di zaman akhir nanti kamu, maka harus bersabar. Sabar. Oleh kerundel, dan itu memang sunatullah terjadi di zaman akhir. Sudah diceritakan oleh Rasulullah bahwasanya perkara itu kamu ingkar, tapi nggak bisa mengelak. Ketika nggak bisa mengelak, ya harus sabar. Wabila qala haddatsana, nyeritani nak ing kita sapa Musaddadun. Haddatsana nyeritani ing kita sapa Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Haddatsana nyeritani ing kita sapa A'mas. Haddatsana nyeritani ing kita sapa Zaid bin Wahbin. Qala sami'tu, krungu ingsun Abdullah ing Abdullah. Qala ngucap sapa Abdullah, qala ngucap ngendikan lana maring kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innakum sak temene sira kabeh satarona bakal ningali sira kabeh ba'di ing dalem sakwise ingsun, yakni sakwise zaman Kanjeng Nabi, awakmu kabeh bakal nyaksekno sakwise zamanku atharatan ing pira-pira labet, yani sesuatu yang berpengaruh, sesuatu yang mempengaruhi, wa umuran lan pira-pira perkara lan pira-pira urusan permasalahan masalah tungkiruna kang ingkar sira kabeh ing umur. Kita semuanya ingkar, kamu semuanya ingkar nanti ketika menyaksikan perkara zaman-zaman akhir nanti. Ketika Rasulullah mengatakan seperti itu,
Para sahabat matur, qalu matur sapa sahabat. Kalau sudah begitu ya Rasulullah, ketika menyaksikan keadaan seperti itu yang kita ingkar, bagaimana sikap kita? Apa yang kau perintahkan, apa yang panjenengan perintahkan datang kita? Fama ing apa tak muruna merintah sapa panjenengan ing kita ya Rasulullah. Apa yang kau perintahkan kepada kita semuanya ketika menyaksikan perkara itu benar-benar terjadi di zaman akhir? Qala ngendika sapa Rasulullah, addu ilaihim haqqahum, addu nekanono sira kabeh ilaihim maring kaum haqqahum ing hak-hake kaum. Wasallallahu lan nyuwuna sapa sira Allah ing Allah haqqakum ing hak-hak sira kabeh. Ya, ini disuruh kembalikan hak-hak yang berkaitan dengan adamiyah, hak-hak kepada Allah Subhanahu wa taala. Hak kita kepada Allah, kita harus menyembah kepada Allah yang sesungguhnya. Nah ini adu ilaihim ditafsiri syarahnya ilal umara. Ya, ini kita urusan kita nanti kembalikan kepada umara, pada pemerintah yang menguasainya. Berarti kita suruh kembalikan pada pemerintah, harus patuh pada pemerintah. Terus nyuwun nang Gusti Allah supaya kita diberi yang terbaik. Ya, ini nyuwun nang Gusti Allah khususnya pada masa-masa apa? Dalam keadaan siri, dalam keadaan apa? Siri apa? Rahasia. Enggak ngedeng. Enggak ngedeng. Justru ketika ngedeng akan menjerumuskan pada fitnah juga. Sehingga di situ perlu adanya apa? Jadi munajat kepada Allah secara siri, secara rahasia. Karena ketika tahajudnya, ketika ini nyuwun Gusti Allah sehingga diberi yang terbaik. Karena apa? Fitnah yang amat berat sekali. Fitnah yang amat berat. Kejadian-kejadian yang sangat berat sekali. Sehingga kita hanya pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kepada Allah, dan semua urusan diserahkan kepada pemerintah jika menghadapi hal-hal seperti itu. Wa bilai qala hadatsana nyritani nek kita sapa Musaddadun Musaddad an Abdul Waris saking Abdul Waris an Ja'di saking Ja'ad an Abi Raja saking Abi Raja Amr bin Abbas saking Ibnu Abbas an Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi man kariha min amirihi syai'an falyasbir fa innahu man kharaja minal sultan shibran mata mitatan jahiliyatan. Kanjeng Nabi ngendika man sabane wong kariha iku ora seneng sengit sapa man min amirihi saking pemimpine man syai'an ing suci falyasbir mongko becik sabar sapa man. Kanjeng Nabi ngendikan ngene jan ngendikan karo Kanjeng Nabi, yakni wong sing ora seneng ketika melihat kebijakan pemerintah yang enggak seneng, man kariha syai'an falyasbir, disuruh sabar. Kadang dari golongan kita, sebagian saudara kita terkadang langsung ngomong gak kena, mengkritik baru aneka macam yang menjadikan tambah nggak redam, tambah panas. Maka ini kebijakan, ketika kebijakan pemerintah yang kita tidak suka, suruh sabar oleh Kanjeng Nabi, falyasbir, sabar. Cocok wong-wong NU, orang-orang NU kan, ketika kebijakan pemerintah apapun ya kita didukung atau sabar. Ketika nggak cocok ya sabar, diam, nggak pakai. Sebabnya apa? Ketika tidak sabar, apa yang terjadi? Fa innahu mongko sak temene kelakuan man wong kharaja
iku metu sapa man minas sultan saking pemimpin sibran ing sak jengkal tok mata mongko mati sapa man mitatal jahiliyah kaya matine wong-wong kang bangsa jahiliyah. Jadi ini kapan? Ketika nggak sabar dia keluar menentang pemerintahan yang tidak sukai, kemudian meninggal dalam perjalanannya sibron, maka mati kayak wong-wong jahiliyah. Maksudnya piye? Ya ini dosa. Subhanallah, ini apa? Syarai karo Imam kitab Irsyadul Syari. Jadi ketika orang itu nggak setuju dengan pemerintahan dan dengan pemimpin, maka kita disuruh sabar. Tapi apapun harus sabar. Kebijakan-kebijakan harus kita hadapi dengan sabar. Karena kebijakan itu pasti akan membawa dampak sebagian orang, baik, terkadang nggak baik, terkadang gitu. Tapi secara umum tujuannya adalah untuk maslahat pada rakyatnya, Nah, ketika nggak sabar, akhirnya sampai keluar, menentang, kemudian mati, maka matinya adalah mati maksiat. Bukan mati kafir, tidak. Mati orang jahiliyah tidak, tapi matinya mati dia itu maksiat, dalam keadaan maksiat ketika berontak. Kemudian ada lagi ditafsir lagi wafil hadis ana sultan. Jadi dalam hadis ini juga bahwasanya sultan, pemimpin itu nggak bisa diturunkan, tidak bisa diturunkan atau dilengserkan gara-gara fasik, nggak bisa, tidak bisa. Kenapa? Ketika dia fasik kemudian diturunkan, ini akan menambah dampak yang lebih besar lagi, fitnah yang lebih besar lagi. Maka apa yang terjadi? Akan terjadi pertumpahan darah. Kenapa? Dari pihak mereka pasti tidak akan mau ketika diturunkan. Mereka lawan, akhirnya apa? Chaos, terjadi pertumpahan darah. Pertumpahan darah ini gara-gara apa? Gara-gara dia nggak sabar. Jadi Islam itu menjaga sampai jangan pertumpahan darah, ini sangat-sangat dijaga oleh Islam. Layan azilu bil fiski idfi azlihi sababun lil fitnah wa iraqud dima wa tafrudatil bain. Mafsadanya apa, kerusakannya itu lebih besar ketika diturunkan. Nah, waktu zamannya Gus Dur gak saapi-api Gus Dur, gak hebat-hebatnya Gus Dur, tempat terjadi pertumpahan darah itu. Pertumpahan darah. Itu siap orang-orang untuk gitu kan. Lihat di negara-negara tetangga, apa yang terjadi ketika diturunkan? Pertumpahan darah tadi pernah nggak ada intinya. Antar masyarakat pecah, kelompok sana, kelompok sini, saling menghujat, saling bermusuhan, nggak ada ketenangan dalam beribadah, nggak ada. Tapi kalau cuma fasik, pemimpin fasik, kita ibadah mungkin masih bisa, biasa. Yang fasik kan dia sendirinya yang ngambil dosanya dia. Karena gini hadis seperti itu. Wal mafsadatu fi ajli akthar minha fi biqaihi. Dan mafsadah yang amat besar sekali ketika diturunkan daripada ditetapkan mungkin enggak seberapa mafsadahnya, enggak seberapa kerusakannya, ya rusak tapi enggak besar seperti itu ketika diturunkan. Wabilai kala hadasana nyeritani nak ing kita sapa Abu Nu'man, hadasana nyeritani ing kita sapa Muhammad bin Zaid al-Ja'di an Abi Usman, hadasana nyeritani ing kita sapa Abu Raja al-Utaridi
Qala ngucap sapa Abu Raja, sami tu krungu ingsun Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, man ra'a min amiri syai'an yakrahu falyasbir alaihi. Man sabane wong ra'a iku ningali sapa man min amirihi saking pemimpine man syai'an ing suci-wiji. Yakrahu kang sengit sapa man hu ing amir hu ing syai'an falyasbir mongko becik sabar sapa man alai ing atase amir. Sapa wong mana hadis Kanjeng Nabi, sapa wong ndelok perkara sing ora disenengi kebijakan dari pemimpinnya maka disuruh sabar. Fa innahu mongko sak temene kelakuan man utawi wong faraka iku misa sapa man al jama'ata ing kelompok jamaah, berarti kelompok masyarakat yang akeh. Sibron sak jengkal tok, jengkal. Famata mongko mati sapa man illa mata kejaba mati sapa man maitatan jahiliyatan koyok matine wong kang jahiliyah. Ya alhamdulillah kita pemerintahan kita masih baik semuanya. Kita ikuti apa yang diarahkan oleh pemerintah, kebijakan pemerintah. Wa bila qala hadatsana nyritani kita sapa Ismail qala hadatsana nyritani sapa Ibnu Wahb bin an Amrin an Bukairin an Yusrin ibni Sa'id an Junada sang Junada ibni Abi Umayyah qala ngucap sapa Junada dakhal damel sapa ingsun ala Ubadah bin Somit ing atase Ubadah bin Somit wa utawi Ubadah maridun iku wong kang lara. Diceritakan sangka Junadah seorang tabi'in menceritakan keadaan sahabat, dia masuk ke sahabat namanya sahabat Ubadah bin Somit, dia dalam keadaan sakit, beliau dalam keadaan sakit Ubadah. Fakulna ketika dalam keadaan sakit, fakulna mongko matur sapa kita aslahallah muga-muga paring bagus ka ing sira Allahu sapa Allah ka ing sira Allah sapa Allah. Hadis nyeritakake panjenengan bi hadisin kelawan hadis yang fa'u kamu muga-muga paring manfaat ka ing sira Allah sapa Allah bi kelawan hadis. Ketika dalam keadaan sakit Junada matur, ya Imam, muga-muga Gusti Allah maringi kebaikan, muga-muga maringi kesainan, maringi kemanfaatan datang panjenengan. Kula nyuwun panjenengan ceritani tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lho, gini para sahabat apa? Para sahabat meskipun dalam keadaan sakit tetap tanya mengenai masalah ilmu, gak leren tentang ilmu. Jadi ilmu itu luar biasa, pokok biasa. Dalam keadaan sakit itu tetap masih bertanya tentang ilmu. Juga para ulama-ulama kita, Abu Ya cerita gurunya, yakni gurunya bernama Syekh Hasan Nur Syekh, Syekh Muhammad Nur Syekh, harus saya Alawi. Waktu itu dalam keadaan sakit, Syekh Muhammad Nur Syekh dalam keadaan sakit. Iki datang siapa? Jenguk siapa? Syekh Alawi. Untuk kuno berbicara tentang bahas masalah ilmu. Dan padahal sakit parah itu. Gerah, saya Muhammad Nur Syekh sakit. Terus sampai kapundut. Setelah bahas itu, saya balas, enggak berapa jam kapundut. Berarti terakhir beliau dalam membahas ilmu syahid. Dari terakhir kali gurunya Abiyah tadi itu dalam yang dibahas sebelum meninggal apa tentang masalah ilmu. Seperti juga para ulama, Imam Syafi'i, Imam Malik. Imam Malik itu juga gitu, datangi oleh Imam Syafi'i dan situ membahas tentang ilmu. Kemudian ketika Imam Syafi'i datang, kemudian bahas ilmu
setelah itu meninggal. Jadi semuanya ahli ilmu seperti itu. Jadi ilmu itu, belajar ilmu itu nomor satu, top, hebat, besar sekali, nggak ada yang mengalahkan. Ibadah pun dikalahkan dengan ilmu. Nah ini sahabat tadi Ubadah bin Samit dimintai oleh muridnya Junadah tentang hadis. Yang mana hadis dari siapa? Sami tahu kang krungu panjenengan hu ing hadis minan Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani apa kula nyuwun hadis sing panjenengan pireng saking Kanjeng Nabi. Akhirnya ngendikan qala ngucap sapa Ubadah da'ana nimbalina ing kita an-nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi nimbali. Kemudian kita fabayakna baiat sapa kita. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalam barang akhadha kang ngalap alaina ing atas kita an bayana apa yen to baiat. Nah ing kita ala sam'i yang tombeat sapa Kanjeng Nabi ala sam'i ing atase mendengarkan wa taati lan taat piman syatina ing dalem giat kita wa makrahina lan gon ora seneng kita wa usrina lan kangelan kita wa yusrina lan gampang kita wa atharatin lan labet alaina ing atas kita wa alla tunazi'a. Terus Kanjeng Nabi ngendikan Kanjeng Nabi membaiat kepada kita. Baiat piye? Isine Kanjeng Nabi baiat supaya kita itu patuh, mendengarkan dan patuh. Terkadang manusia itu dengar tapi ora patuh. Ning patuh mesti mendengarkan. Tapi mendengarkan terkadang enggak patuh dulu kok iya. Tapi kan sampai sik nambeng nek. Enggak boleh seperti itu. Jadi sehingga di sini katakan Allah dibarengi sam'i wa mendengarkan juga patuh. Dalam apa? Dalam kegiatan kita, dalam semangat kita. Maksatina yakni dalam semangatnya. Semangat dalam keadaan enggak seneng. Dalam keadaan kangelan, dalam keadaan apa? Dalam urusan yang mudah, urusan yang angel kuwabe tetap sam'i wa ta'at, sam'a wa ta'at tetap. Dan bahkan apa sesuatu yang berpengaruh, yang pengaruh pada apa, perkara yang pengaruh pada kita nantinya, tetap kita enggak boleh untuk menjabut atau menentang alandun nazi'ah. Ento ora jabut atau nentang sapa kita al amro ing perkara ing urusan ahlahu tegese ahline amro ila antara kufron kejaba yen to ningali sira kabeh kufron ing kufur bawahan kang wele-wele indakum munggi sira kabeh minallah saking Allah fihi ing dalem umur burhan yakni apa penjelasan gak oleh tetap patuh kecuali perkara kufur yang bawah, kufur yang jelas-jelas sepakat kabeh ning kapan itu kufur. Tapi ning kapan sih sebagian sih ngomong iki sebagian iki ya enggak boleh. Jadi masih kekufurannya itu enggak jelas sih sebagian orang tahu sebab apa mana sebagai kelompok kecil. Enggak boleh seperti itu. Harus patuh tetap sam'i wa ta'ah. Wa bila qala hatta sanjatan ing kita sapa Muhammad bin Ar'ara qala hatta sanjatan ing kita sapa Syu'bah an Qatadah an Anas bin Malik saking Anas bin Malik an Usaid bin Khudir saking Usaid bin Khudir anna rajulan sak lanang atasuwan sapa rajul an Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko ngucap sapa rajul ya Rasulullah
duh Kanjeng Nabi istakmalta dadekake apa pegawai panjenengan fulanan ing fulan walan tastakmilni ora dadekake pegawai panjenengan ing ingsun. Ana wong suwan marang Kanjeng Nabi, suwan, ya Kanjeng Nabi, panjenengan kok dadosake kok si ae kok dadosake panjenengan pegawai. Pegawai maksudnya melaksanakan apa? Pimpinan. Dadekno pegawai bagian apa ngono lho. Itu namanya. Kok mboten ndadosaken panjenengan dhateng kula. Jadi dheweke njaluk apa supaya dadekno pegawainya Kanjeng Nabi. Apa yang dikatakan oleh Rasulullah? Qala innakum sa'tamni sira kabeh satarawna bakal ningali sira kabeh ba'di indan sakwise ingsun atharatan ing labet fasbiru mongko sabar sapa sira kabeh hatta talqani sehingga nemoni sira kabeh ni ingsun, yakni sampai mati. Ketika melihat wong njaluk apa supaya dadekno iku mau, dadekno jabatane mau, akhir Kanjeng Nabi ngendikan, kowe kabeh mengko bakal weruh sawise aku perkara-perkara sing dadekno awakmu pengaruhe ora apik nang awakmu kabeh. Tapi awakmu tetep sabar, harus sabar. Dan di zaman Kanjeng Nabi wis netepno wong iku dadekno si enak sing apa? Si enak sing berontak bener Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing milih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maneh wong kaya ngene iki. Mulane kudu tetap sabar menghadapinya. Wallahu a'lam bishawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Baru saja kita ikuti kajian Ba'da Subuh bersama Kiai Haji Syadli Imran dengan kitab Sahih Bukhari, Sekolah Tinggi Agama Islam At-Tanwir, Alim, Amanah, Dakwah. Jangan lupa subscribe dan share, semoga menambah amal kebaikan kita. Amin.